Eni, am y tro cyntaf ers 1978, mae disgyblion Ysgol Bro Myrddin yn dod i'r ysgol yn gwisgo rhywbeth wahanol. O'r diwedd, ni wedi cael gared o'r hen wisg llynllyd a chael rhywbeth tynnu bach mwy cyffredin. Ond ai dyna farn pawb? Mae well gen i'r wisg yma oherwydd mae'n fwy ymarferol y dydd, yn fwy llais ac yn fwy cyfforddus i wisgo. Fi'n credu bod y crys newydd yn edrych yn hollol ferchedau. Roedd angen wisg newydd yn fy marn i, gan fod yr hen wisg wedi mynd i edrych yn hen ffasiwn. O well dy fi'r hen deu. Mae llun o'r hen dderwen ar bathodyn, mae fe'n fodern iawn ac yn tynnu sylw. Rwy'n hoffi'r lliwiach achos eu bod nhw yn mwy ffasiynol. Rwy'n hoffi'r hen wisg yma oherwydd bod hi'n wahanol i bob gwisg ysgol arall. Rha'n hoffi'r crysau leilach achos mae crysau gwyn yn fwy naturiol ac yn mynd gyda popeth. Pam cael gwisg ysgol newydd? Prif reswm oedd bod yr hen wisg ysgol yn gostus, ac fe gaethon ni rieni yn gofyn i ni a fydde modd i ni ystyried newid y wisg ysgol i rhywbeth mwy modern a llai costus. Sut benderfynoch chi ar y wisg newydd? Wel, dipyn ni at yn gilydd fel grŵp o athrawon a chynrychiolaeth o rieni, a hefyd gaethon ni banel o ddisgyblion o'r chweched dosbarth a chael ymateb y disgyblion o fewn i dosbarthiadau tutorial. Ni'n gwybod pan oedd ysgol chi gael. Rydyn ni wedi gallu rhoi yn barn wedyn, achos mae'r rhain yn draddodiadol. Ond na, fe ni wedi newid. Fi'n licor uniform newydd, ond fi ddim yn licor crys leilach ar y bechgyn. Mae nifer o blant wedi dod ata i ddweud bod nhw'n hoffi'r wisg ysgol newydd ac maen nhw'n edrych yn ofnadw o smart yn y wisg ysgol newydd hefyd, os gael dweud. Ydych chi'n meddwl bod gwisg ysgol yn bwysig? Ydw, mae'n creu llai o broblemau i ddisgyblion. Dyn nhw ddim yn gorfod meddwl beth i wisgo pob dydd yn yr ysgol. Does dim sioe ffasiynau yn digwydd pob dydd yn yr ysgol. Os rhywun yn anghytuno dyle fod gwisg ysgol tybini? Ie, na, sa'n credu len i gael gwisg ysgol, os chwych. Mae pobl mewn coleg a fydda maen nhw'n cael gwisgo dillad unan. Sy'n ni wedi bennu'n blwyddyn 5. Bydde gadael ysgol fydda ni wedi cael gwisgo dillad unan. Ie, sy'n amser yn y bod at ti, wylio'r beth ti wedi ysgol. Mae pobl yn gallu mynd yn gystadleuo iawn iddyn ni, os dyn nhw'n rhaid trial gwisgo'n didi bob dydd, a mae pobl yn mynd i siarad os dyn nhw'n mynd i wisgo'r un peth neu rhywbeth yn ysau. Am costio lot mwy ar un. Wel, ydy. Wel, chi wedi clywed y ddadl yn erbyn ac o blaid y wisg ysgol newydd. Tybed os bydden nhw'n dal i wisgo hon yn 1 mlynedd ar 15 arall? Dim ots, fe wedi gadael ta beth.